Dwarbaguri Press Club aro atum penlingkan isi kecok birth anniversary celebration katalon pon. Lakhain ko retrok Dwarbaguri constituency along Riarat Mate Tarapung Borpong Karbianglong along Riarat Aparman Dwarbaguri Press Club first birth anniversary celebration ajay mek paman pon. Lason si labangso Dwarbaguri Press Club keceng pon laki kedam tang tarik Kre nerkep matijong suri hini raing koirai isi armisi Dwarbaguri Press Club pu amahang patek ponlo bangso pen non an laki ningkan isi kecok mati first birth anniversary asai deng pon thulo bangso ajay mek ke paman pon along mai pu bidasing ingleng pensi mai chitaim pu ponlo lapen chun bang rajesteron pensi aluhi apang chini pon thu lapen chun bang rajesteron ahin pen therang ke atum ki claim ke dampon nang ji asaya puthak arsik chit pen Dwarbaguri Press Club akorte do ana phantan parepon rap chun bang rangsina be ahin pensi Dwarbaguri Press Club akorte do ana phan lapen chopha pangjang aluhi atum aphan an lapen kachetong akorte ingjir atum do ana phan kachuro bajerlo an parta XEM Benting Terang VDC member John Kathar Kohora Lem Secretary Rajan Ingti lapen Dwarbaguri constituency ASDC President Rajan Hanse lapen SGB Mohen Kiling Prodip Terang lapen ongdung akorte ingjiratum nang chetong dot lapen aluhia tumpen ferangke atum ke claim ke dam vek nang ji asai doan alam sita arsik jit jumesen alam thantekang lapen ferangke atum dokoksi munit tum kisung ke boy ning karong mati doan sai sita thek dun long lu pusi Dwarbaguri Press Club celebration ajay mek ke paman pon along kachopha aluhia tumpen ning jepon Dwarbaguri Press Club celebration ajay mek kapaman pon along ongdung akorte ingjiratum nang chetong dun lapen koson si ki claim kedam pon nang jia puthak lapen kachoro alam the Andrew Hanse Dwarbaguri Press Club support and culture khonchon bang pen kachoro mate bangsoninkan isi gechok katalon pon thu along kenang an ason kechon kijun pen chenglok ongdung nang kacharap kacheto dun thu abang phu bang phia tomaphan sitame choro ponsi misen pen bang so first birth anniversary Dwarbaguri Press Club ningkan isi ke chok ajay mek pachun pon thulo nilipen news desk news 24/7 di sini tantang salah di tulis dia ini Dwarbaguri Press Club amahangat eketherani usi nilka nang tong long pon metang dan ningarong lo pen ke siabang ke Dwarbaguri Press Club ke tu pen job ni kan ningarong the bangala lo ke Dwarbaguri aluta dukelak si ong munak lang cing thura amu stame keli lia dim tu ula asi lahai kan tu gawe ke than ke dam si kelang dam ke paklang dam nai bang ke la ke reporter tum presa tum si cipadu takpo si prang ga be sta normal ke alang tum cipadu the pot Dwarbaguri Press Club President Secretary Kancenglok kado member pan tame nili ni aklo man chorol tapan ke alang tapan anso si cipadu kon thegia pan athema la acing thu kili lihat di mana nang tum damra ara la paklang nang po alo te ala kiron ke bang atu metame bang aku aning pipli po ke alang tum ta matha ku tawar longlok tawar li lang ko tame ada ke si nang son ma po tame presa tum si paklang pon lo bulang te kata kacing thori si atawar longpo sini ning thepik lo nang tum Dwarbaguri Press Club atau amuar tum posibilat po kaya nang tum emili panati bisa dilang nang tum nang churu parpik lo nang tum na aso si cepaduk kontha kan biak hege duk pik pak po tapang diluta lua ko hay panak lo kasi atau nang tum cepaduk mara
kita kiri ya tuar kadu itu main nalpun kelang kono nalpun cepat tu kon hab sinal pantun yang dulu. Dwar Bagori Press Club atau ampan akiru mate akarom pi pajoro pardon. Lasilain lo nili ning arong parpik lo nang letum pini la bangso a Press Club Dwar Bagori long amang apat hek konten pini ning kanisi kecok la bangso mang ke talon celebration lo. Nili tanah cetong dun long upai ke melu buku nili ta cemat hadam lo. Lasi belang subang a Press Club litum Dwar Bagori lo nang du ko bangke jurur deon athema aprang-prang litum aprang alo bangke kisung ki boy pen cenglok kadok awe cibong cengcek amo bustame longle lam ki hoy bustame kapre lam bustame litum pacit hang the rohita mela bangso media mate Press Club na bikok pen abangke litum atok anu kido akar bi akhe tum anstame la bangso mobile jug hudo posi la bangso long kithek long pen masilang tum da pinang ana lam phe bertanang long dun lo kachini ne son to chini lo la pen anso se chini pon tujila nang letum anso se tumri dam tha to no letum net ka ve dim long son la pen te tuar ka ve me lang ka ve dim long tum pali tha ante anso se la bangso anso se letum kar bia khe ko ana kidu la pen ko ana kaching thul thelang ma develop lelang ma lai putha da tum ka dogo ve hitung Dwar Bagori pon chot kali letum angkang pi gute all india matra pati thang pon je pan ta khe na prang dun theki pan ke kamjor theki pan kacalia mu pen cenglok jutang jubat ka dogo we ansame esen me atana prang dun theki pan nangli tumang no nili hin pen nang chuting di dun lo anso se nang tu pati thang pon ta lasi lam ti badingoi lo nili nangli tum pini labang so amelo nang hang kon apot suri akiru padi sik nili lam thedal ansi dibek cheklo